Aja hi ishina zingkum ara khani lāngai, Genesis wui eina mathang mathang lairik apu hi tamkashunglaga Revelation hili kasāng kakā maningngai. Hina kachikona paida ishi Revelation mang hili kha chu kuzanghaowa ishi. Genesis wui eina Revelation kashungdawui alungli ithumna chili book akhana miss masāla, attend rākasāva kachungkha mazangrao, maramva ot pāsāla. Kha ina kaphaning kazang kazang sāla, iko kai ko. Na chungkha sitaraoda na chāngnamei chotmei akha, katong katongmeida kaphaning. Ishina tamkahai marakhali, ina ung nganāron akha, Varena ili, ishina tamngarumkahai ina, fresh sāleng matuimilui zingkhavai. Matuida kahai saikora chi, hili ningli maleishonmana chiwui thungnao yakha. Kha ung nganālui, ungpālui kha, Varena mathing ungngasak refresh sāmilui, somilui, somilui chili. Varewui tui hi ithum ngani, mi million million na, zingkum thingthing thingthing, pālaga latlui, pālaga latlui, pālaga latlui. Bible hi print sālui, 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 sālui chilaga, zangkahai mangpa. Varena thangli chida, hili risangda phākazatbingli ya, ana ngathorwui ithumwui lukhanganao chi hotāmilaga, ithumli, manglārinli, matek khangasak, nganao khangasak chi, Varewui tuina mi chini. Revelation wui Bible hi ithumna detail eina hina ya khumbing chi mavāluingai ke. Kathāda lei, chungli repeat sāhaoda, ithumli phaningung sāngai pa. Revelation hi first century wui, vākhuiki kaji atam chitharan, matailāk eina Rome wui government na hunglaga, Domitian kaho awunga chili expect sāi. Awui atamli Vareshibingli chakshilāk eina rek alungli, mi kachungkhana kachot kachāng phunglaga, sāshap pangshapva ringshok kahai Jishu Khristawui apāng china nganailāk eina sāsāsi ringngasakngai. Ana rākhanganaiwui pangshap zangkhavai chi kahao ngaroklaga seihā sāi. Kaikhana mi kachungkha suitaida, chili khanguiya marānbingla, khanguiya paola hāshoklaga, mathingrik kahai shongfali maningla, makheilaga zatkaphok, ningli kateokha ngathikaphok chithā atam chili, John lila chukhuilaga punishment milaga, alila Patmos wui island chili kahai atamli, Varewui manglā china ali rāmathotmilaga, Jishu Khristana phongmikhangai, rārāda khalei rāshokki kaji mang maningla, Jishu hi khipākhala chi munmeikhada phongkhamiwui lairikna. Hiwui lairik hi rāshunglaga ithumna aton tangthere, Jishu Khristana a khipākhala chi, I Alpha ko, I Omega ko, I thihaisā ko, ringluihai ko, mathiluihai ko, kachina haophoklaga, I aja Alpha ko, Omega ko, kupsanghai ko, kachina lairik hi close sāhaora. Kha chiwui alung chili, Jishu Khristana leida khaleiya church shini china nganinglaga, shitkasang katongali kachihohaimana. Athumli ngayurlaga awui manglā china saktak lei shongza chili supervise sāmi chi ithumbingna thei. Kala chiwui alungli, Jishu Khristana Avāvawui rāli wungpamkhong ngarumlaga, yangkālaga kazingramwui mathingrik kahai chi, mahāmi chi, John na chi kapisangmihai. Kala chiwui alungli, Varena Jishu Khristana zatda khalei, ithumwui thotchāngwui shongza hili mangasāngasakla, awui mikyan chili shokki kaji katonga chi matang matang shokvāngasaklaga, chiwui control chi ana sāi. Kala awui thichang chili shokda khalei chi, seal chi kalāmilaga, athumna zatki shongfa zatngasaklaga, ana mikyan khayang mang maningla, arama trumpet china warning la milaga, kachot kachāng kachungkhali ning ngateikhavai chance mi. Kha wungnaobing chi, Vareli makatei, ning khangatei pangda mazangmana chi. Kala chiwui chili, Varewui malungkhavāt phasāwui akhong chi, tengkot chi, vow chi, heichilaga mathang mathang bichar sāmang maningla, akatang maniya. Matailāk eina Revelation chiwui theme hiya khikhala jiakha conflict. Group khaniwui lungli, Jishu Khrista kala awui church na akha shong nganing. Chipi, false prophet, sāyur china akha shong nganing. Khaniwui conflict hi, rai sāmamān, ngatakmamānlaga, dragon hina, khareli kasārai hina, Satan hina, chipi hina, matailāk eina atam chitharan mungda khalei, Rome wui government wui akhavābing chila shichinlaga, Vareshibingli leikakharekwui kachot chi ithumna theihaira. Shākhi witness wui chihoshoklaga, paola hāshok ngasaka. Varewui tui chi sheidalaga, khamorli shimlaga wuklungli, tākakhawui kakhalui china, mangasāmla pao hāshok khangasak kaji chi ithumna kathei samphanga. Kha mathang mathang rāshunglaga, achonthang chapter 20 li ithumna kātangkahai hi, ithumwui mirinli nana iya ringkaphā mirin theihaira da phaningakha, na kachangkhat ringkaphā mirin chi mathei. Nawui mirinli nava kakhanang ringkashi kachot theikachang haira jiakha, nana theikahai kakhanang kachot chi khikha maningmana. Nawui ringkaphā chila khikha maningmana. Maramva 20 hili ithumna rākup kasang chi khikhala jiakha, hili athangwui sāyur khani chili, 19 wui mangā shong eina false prophet li narhaiwui chili, ara dragon chilila kathukka alungli tuknarhailaga, ali khalali shitlaga, awui kashakli ot sāngasaklaga, Satanli khanaowa sāda destroy sālaga, meifali horsangkahai chi 20 wui chapter li ithumna thei. Chieina kathinaowa katongali mathotlaga, lairikbing chi khalashok. Lairikbing chi makhaning, lairik akhala khalashok. Lairikbing hina khikhala jiakha, mi katongawui otsak chi chili misang account chi. Kha lairik akha china khikhala jiakha, hi kharingawui lairik, hiwui kharingawui lairikli makachang katonga china Khristali, Varivarali mangarummana, athumva kakhane kathi chi chili samphang. Kha chi lairikli kazang katonga china katang makhavai mirin chi Varivarali yurlaga, awui katang makhavai ringkaphāli kazang kajipa chi ithumna chili kathei samphang. Ina phaninga, thangkha ithum mashoila miwui ning ina ringphākha, Varivarawui mangāli ithum vānganing thang ngalemli yanglaga, nawui theikhamashung ngasotnao, chieina nana shishik pharāngarumla chinaongarāna nali ngareilālaga, na hi theisāla, hi rāshokda theisāla, okthuida leilaga na hi theihaira sāla, ngahānrao lāka. Laga nana theihaira sai kaje. Chieina ningli Varivarawui mangāli theitheilaga, makathei thāda okthuihairakha, theitheilaga kathei hi share masāthurakha, aja ithumna matuingarumki kaji, ini khanina, ithum chānna leiphalungki kaji haida. Ina ajawui chapter 21 eina 22 hili, kathara kazingram, kathara okathui, kala kathara Jerusalem kaji maramli hili kapimihaida lei. Kha ina hi mathang mathang mahāngvāranglaga, ina ngathor chi Ortuyali pida lei ngathor. Laga awui kapi se, ai, iwui ningli, thāda laa akha, ningchāngnahai laa akha rāzanglaga, poetry na hi matheikhala matheimikha, phai masoda ana phailaga, practice la masāchila, kha tuiva hiwui vang eina, laa hi Squire Parson na kapine. Ngarai kaja, Beulah Land kaji laa hi ana makhaning, ithumwui hymn li zangda leida, Edgar Page na laga kapi laa akha, Beulah Land wui maram hi. Edgar Page na laa, Beulah Land hi kapi tharan, ana compose ngayā kasā chili, thāda verse chorus mang eina tamhaowa. Emotional sālāk eina awui chara chi makhamaramada, kakapi chi mapeipaimada tamhailaga, mathangli continue sāki kaji kapi. Khiwui vang eina mingli ana chara tādo, khiwui vang eina emotional sādo, china. Hili Bible li kapida khaleiya, khamashunga hi, manglāwui mik eina ngashanvālaga theikhavā chitharan, awui ningli kachungkha sāsi. Arui Hortuina sāli laa hi, hipa hila, ngarai kaja patient pava, Isaiah chapter 62 li base sā. Hili matailāk eina Beulah Land kaji, khili Beulah Land ho kajila, jiakha matailāk eina hili hāngda khaleipa chiya, Israelnaobingli Varivarana shakzā kahai mi sākhangasak, aja Revelation wui akatangli wedding zangda khaleiwui consummation chi hili akatangla pa finally ka. Kha hili rida hāngmarānhairasai. No longer will they call you deserted or name your land desolate. Ramshokahai ram da maholuimara. Herkahai mibing da maholuimara. But you will be called Hephzibah. Nali Hephzibah hora, and your land Beulah. Nawui ngalei chili Beulah hora. Khiwuivang, for the Lord will take delight in you, and your land will be married. Varivarana nali yanglaga khamathān chi leishura, awui favor chi leimira, laga nawui ngalei hi pānghaiya, preinao thāda, mayarnao thāda maleila, shakzākahaiya kaji aming chi samphangra. Chieina, tingmeida arui Horchuina laa chi, laa sāmicholaga ina message chi tāuke. Kind of homesick for a country to which I've never, never been there before. No sad goodbyes up there will be spoken. Time won't matter anymore. You are there I'm longing for you. And someday on thee I stand, there my hope shall be eternal, Beulah land, sweet Beulah land. I'm looking out across the river to where my faith is gonna end in sight. There's just a few, few more days of labor, then I'm gonna take my heavenly flight. Beulah land, I'm longing for you. And someday on thee I'll stand, there my home shall be eternal. Beulah land, sweet Beulah land. Ningshinai. Nana pamda khalei shimli ningyāng unglāk eina nawui shimlāk eina mapamleithura. Nana Delhi pamlaga naramli ungkhangai hi, naram ungshung jina. Naramli ungshunglaga hapta kachāng ungpamsā. Shimli ungpam hi kapai malei. Shimli pamda khaleibingna, shimli ringphāmei apam akha khalei thāda phākashap. Shim sākakashap mibingna, pheisā kachungkha tinglaga, shim khamathā sāhailaga, ningyāng ungmei sāmajing, kavāt akha leikahai thāda, sākakahai shim hina, ningai khamāla, leimanwui kachotla, sānguikahai mung katāla, thāda ningli akha rāpai thāda. Mirinli, peichaokahai chi mangvāla, homesick, ithumwui manglā hina, ithum katongwui manglā hina, khareli ithumwui awo Adam eina Eve li mikahaiya, yāmguiwui shim, morei makachangwui shimwui kachangkhatna sāmikhui chi, kahao sāra si. Chiwui shim chi, ithum arui mavāshungra. Ringkaphā pava, chiwui shim chi leilāka. Nawui kakahao, iwui kakahao kachang hi, chilākra, tholākra, ningyāng ung, ringkaphā samphanglākra. Chieina chapter 21 hili ithumna kapā tharan, Johnna awui vision li khi theilo hi hāngpam. When I saw a new heaven and a new earth, then I saw. For the first heaven and the first earth had passed away, and there was no longer any sea. "I saw the holy city, the new Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared as a bride beautifully dressed for her husband." Khare pai. Kathara, kazingram eina kathara okathui hi, hiwui Bible pam hi marāranglakha, rimeikharda Isaiahna awui vision li envision sāhaira sai. Awui ningli manglāna theivāngasak haira sai. Hiwui kathara kazingram eina Jerusalem, I mean, arui okathui hi, ana chapter 66, Isaiah wui katang chapter 66 verse 22 li. Hiwui kathara eina kazingram eina okathui hiya mashimānla leichingra kaji ana chi hāng. Laga hiwui maramli khatāmeida sāngmeida ana kahāng hi 65 chapter wui 17 eina pāda kathara kazingram, kathara okathui chi hithai chi. "Behold, I will create new heaven and new earth. The former things will not be remembered, nor will they come to your mind." Hiwui kathara okathui eina kazingram hi Varivarana semhai tharan, nawui ningli, iniwui ningli kacham chi maphaningungrarluimara chi, maleiluimara chi, malaiserhaora chi, ngateihang eina mathāmeikharhai chi. "But be glad and rejoice forever in what I will create. For I will create Jerusalem to be delight and its people a joy." Ana Jerusalem, arui New Jerusalem hāngda khalei pa hi, hi semki hi, Varivarawui khamathān, miwui khamathān akha sāda semkhuida, hiwui apamli kapambing hina thuikahai chili khanangluikhavai apam maleimana. Kahaoluikhavai apam maleiluimana. Maram mathemtilāk eina semra chida. Laga hili mathālāk kahai akha ina ithumli chungchungsak kahai papa. "Never again there will be in it an infant who lives but a few days." Nao kateonao na pharātālaga masāngla okthuilaga thikahai pangvāmara chi. Arui yangva chi. Laga chimang maningla, "Or an old man who does not live out his years. He who dies at 100 will be thought a mere youth. He who fails to reach 100 will be considered a curse." Mi akhana ana okthuirang khipeida maokthuibing hiya, athumbing hi khangachā thāda matheimimara. Zingkum 100 makāla thihairakha, khonshikahai thāda, thira kaji maningmana, ana hāngda lei. Kathi mavāmara. Hānga ithum hiya naoshinao, kakhararnaora. Bible li pākazang. Ithum hiya mathāmeikap kaji ithumwui prime age li leiki sā. Anganao thāda kateonao eina maleimara. Sārna haowa da kasār kathi atam thāda maleimara. Kha Varivarana semkahai sā, semkahai saikora ya, mathānai. Ina shitsangngai Bible hi pākha, ithum azak akhamang maningmara. Ithum azak ngateichānna Varivarana semkahai unique azak hi phungra. Kha hiwui azak lungli, nana mathāmei, ana mathāmei kaji mikumo mi kalina, kazingramli maleimara. Varivarana semkahai makhamathā akha mazang. Hili kakhanang kakazā apam sāhaoda, kazāt leihaoda, machine na tarana, chemical na ithumli affect sālaga. Nawui khangachā, Varivarana semkahai, mapung maphā kharar, suishitahaiya, leisāpai, yongkhangai akha mayongrar, nganingkhangai thāda manganingrar, matuingai thāda matuikharar, suishitahai leisālapai. Kha, kathara Jerusalem, kathara okathui, kathara kazingram chili, hili nganuinākahai, rarnākahai maleila, katonga hi nali yang, Varivarawui themsat kakashung khamathā nali theira, ili yang, ili mathāra. Ithum aja okathuili khanang chotda khalei hi, chingkazang khui vangna. Ithum kazingram hi munlāk eina phaptākha, kathara okathui chi phapkatā tharan ithum khanangkhavai maleisa. Hiwui alungli Varivarana semkahaiya okathui kathar, kala kazingram katharwui alung chili, arui ana kahāng hi, hiwui katharwui alungli, Varivarana kathara Jerusalem akha sāri sākasaklaga, khamakhao mazanglākla, shapshaoki kaji shanao akhana, awui makeup room eina shoklaga, awui sāri katonga chi, awui mik eina yangkashap lāngda, sāri sākhamibing eina phapkatai lāngda, designer la, makeup artist la, khayangwui alungliya, hili khamakhao maleiluimana kaji mathāmeikap kaji langmeikharda Varivarana adorn sāmilaga, ana lushinram eina kathara Jerusalem hili chihotai kajipa chi ithumna thei, chi azingli tāyangsa. Laga hiwui apam hili, hiwui kathara Jerusalem hili ringphālāk kahai akha chiya khikhala jiakha, kachāngwui order chi shokhaoda morei maleiluimana chi. Kathi maleiluimana chi. Chāra katā maleiluimana chi. Kakhanang maleiluimana chi. Kakhanang, khangashei, chāra katā, kathi makhalei, morei makhalei apam hi haokaphokli Varivarana lushinram okathui semkakhui atamli leisai. Kha chi Adam eina Eve vang eina morei zanghailaga makhao haoda, mikumo mangli maningla, Romans chapter 8 li Paulna kahāng thāda, thingrong eina tangda, kakhanang ringkashiwui bondage li pamlaga, khalāngmi khavai, liberate sākhami atam chi ngarai jida. Arama, New Jerusalem li, city li, ithumna akha makazang, bondage li makhalei thingrong chili ithumna kathei samphangра. Kha hili ana hāngkatā hi, hiwui apam hiwui ringkaphā hi chānjam khavai khikha malei. Pamkhongli kapam mapā china chuilāk eina pamvaolaga hānga chi, "I'm making everything new." Ina katonga hi tharkhavai semda lei. Varivara china katonga chi tharngasaka chi. Azing chili tākha, kha chiwui katharli makazatbing, manglāli rāzanglaga zatda khaleibing, I mean, chiwui kathar apamli nganingda khaleibing, achonthang chapter 20 li kharinga lairikli aming zangkahaibingli hi, chibing chiwui opposite li leida khaleibing chi, chibing khipā mameikhala jiakha, makaphā makhayābing, shaothatbing, shāngasābing, kala magic wui art li shikachinbing, meomakhokkhumabing, kakapikabing, hikathā thā hiya meiwui lungli hersangser haoda china kakhane kathina. Khare kathi ithum thiser, kapisarang thili, kakhane pa hi kathi chiya final na. Azing chili mathang sāda nine wui eina pākākha, kazingraona John li rāhokhuilaga, phasā eina maningla, manglā eina, katā mani kachui apamli phanvālaga, Varivarana makham kahaibingli ngarān kazat zathai munmeida nganaimeida rai. Chieina makham kahaiva, makham kahaina sakzāki kaji pāwuili, yangkhavai John li manglāna kazingraona thānkhuilaga, nganailāk eina vākhayang chitharan, khipā leisākhala jiakha, kathara Jerusalem leisai. Thāda kathara Jerusalem eina makham kahaiva hi khi khangarum leido? Apong akhali munlai yangtākha, arama ithumbingna hi metaphor na kaji pa chi kathei samphangna. Literally, kali. Azingli hāngpava, hiwui saksāmi kahaiya kathara Jerusalem wui khamathā hi, kahing tekhamatei hi, ithumwui jewel aman sakmeikapsing ngalungbingwui eina ana chānjam sāi. Hili jasper li, thāda clear as crystal, hingpit kahaiya khamathing athun thengkahaiya, tharchari kahai thāda mathingrik haowa shimo. Kala chili veikhur, gate tharāda khani chi kazingrao tharāda khanina mayonni. Laga hiwui gate ava hi single pearl ava eina gate ava chi atang eina semmi. Laga hiwui city, right wui city foundation tharāda khani lei. Hiwui foundation hi aman sakmeikap kaji, okathuiwui ngaleiwui eina kashoka, aming pankapaiya, jewel ngalung aman kasakbing chi, china awui foundation sāi. Laga foundation tharāda khani hi apostle tharāda khaniwui aming kapisangki. Laga gate tharāda khani hi Israelwui sang tharāda khaniwui aming kapisangki. Thāda adorn sākazat, sari sākazat saklaga, khamakhao maleilāk kaji, hingpit kahaiya tekhamateiya kathara Jerusalem hi khipāno? Khaniwui complete shitkasangabing, church khani chiwui ningkaning. Chieina city wui alungli pamki kaji hiya, Khristawui ashee eina tharmihaida, khamakhao maleilui kaji, pheokhami samphang haoda, Varivarāwui kharinga lairikli aming zangkahaiyabing chi, china chili zangpamki. Ashing chili hāngkatā kaji tharan, hiwui city wui asān aret hiya, ithumwui miles eina pāshok tharan, 1500 miles sāngra. 1500 miles pākra chi. Laga 1500 miles chi chuira chi. Akha hi kyu. Hi ithumna Ezekiel li, katharawui kathara, ithumwui temple chili leida khaleiya, Varivarāwui Holy of Holies kasem chi kyu. Chipa chi asān aret kachui ngarai zāsai. Chiwui azak chi horchakta hili rākhuishoklaga, hiwui khamathā tekhamatei hakkhamahā chi hāngkhavai maleimana da ithumli express sāsai. Awui phaklāng ngasā chi ithumwui feet eina sākhani sāda chu shai. Hiwui security sākhai zangkhavai apong khangatei malei. Khangateina ngathumda zangkhavaiwui apongla malei. Zangkahai mashokkhavaiwui apongla malei. Azing chili hāngda, kha Johnna khayang chitharan, chili temple va maleisāmana. Varivarāli khorumkhavai shim chi maleisāmana. Old Testament wui kachon shim chila pai, New Testament atamli leikasā, Old Testament li continue sākharā, Solomonna sākahai temple chila pai, chi matheimei malei. Kha temple chiwui mahut chili khipāna pamdo jiakha Varivarā eina yaonao china temple chi size ku. Ithum shitkasang hi Khristawui lungli temple thāda arui New Testament li hāng sākhalungda lei chi. Kathara temple chi ngalung kathi, cement kathi maningla, kharinga nawui manglā eina chi temple chi sākahai. Arui temple chi, kathara Jerusalem hili kathara kazingram eina okathuili, Varivarāna kala awui naomayara sāmira. Chili zimik maleimei malei, chili kachāng maleimei malei chi. Kha Varivarāna zimik kachāng sāi chi, shongfali horkhavai thaomei manglāmei chi, Varivarā eina awui naomayarana chiwui thaomei sāi chi. Chieina yur katongana thaomei maleila okthuira chi. Laga chili ngayā maleimana chi. Laga chiwui gate chi shumhai mangavālākmana chi. Na shumhailākla gate chi solaga leishonna. Laga chili latluida athang 20 li hānghai chi. Kala 21 li hili repeat rāsālaga chi khipā mameiwuina chito jiakha, yaonao chiwui kharinga lairikli aming kazangbing. Jiakha Varivarā hi khipākhala da Jishu Khristawui manga eina theida Jishuli khuisanghaiyabing, Khristawui ashee eina shitsanglaga pheomihai katonga china chiwui city wui alung chili pamra. Chi makhaning khipākha alung chili mazangmana. Laga chili matamana. City hiwui tekhamatei khamathā yangvālaga aman kasak katinga chili matamla. Kha city hiwui alung chili kachangkhatwui ningyāng khaung, satisfaction chi ithumna samphangra. 22 li kakazang chitharan, hili, "Then the angel showed me the river of the water of life." Kharingwui tara chi, Varivarāna pamda khaleiya, anaona pamda khalei wungpamkhong hina longchulaga, New Jerusalem wui street chili longtāshungmei. Khare Adam eina Eve wui Eden yāmgui chilila, Varivarāna kong matailāk eina mati longsa. Kharingawui thingrong chi leingasaksai, morei sākahai pāna prohibit sālaga, ani khanili chiwui eina kasamshokhai. Arui hili samphangda khalei kathara okathui kazingram, kala hiwui alungwui khamataiya Jerusalem, the capital, holy city, hiwui alung hili kharingawui arong chi leira jiko. Kharinga tara chi leira jiko. Hiwui kharinga arong eina kharinga tara hi khipāwui vang da jiakha, kharinga lairikli aming zanghaiyabing chiwui vangna chi. Kala hiwui eina ringphālāk kahai pāva, "No longer will there be any curse." Khongkashiwui shu akhala maleila, khongkashi chi reverse sāhailaga sokhami ngasāser haora. Aja nana khanangda khalei, zāda khalei, theida khalei, kachungkha hi nana sairana tālaga, ot sālaga, mathorarla, kapi mapenla, ngalang zālaga, makazip changkhuila zatda khalei katonga hi khongkashiwui consequences na. Morei rāzanglaga Varivarāna ngapākthuihai. Kazingram apam chili, kathara okathui chili, Kala New Jerusalem chili va, ithum kathai rikazang maleiluimara shi. Aja ithum makhangaring mi kachungkha, avana anaoli machutlaga, thaida thikahaiwui ningai khavā, masuikhanepra. Avāli, avali, rarei kahai thang, anao akha sāda, mawui mathao kharar, phasā phākhavai ari mamisai kharar, atam chāda ari sangli makhuivā khararwui ningai khamā, khamā silaga, kazatda, ithum kachungkhala zangpapamda lei. Hi khiwui vang eina do, jiakha, morei chiwui vang eina, Varena khonshi kahai chi, ara hiwui city li maleiluila, kakhanang kakazā maleikhuilui mang maningla, ningyāng khaung katho kachir. Ithum hili pamda lei, ashun shun zang. Ithum chaili phasāwui shong rai zāsā. Ithum kaidana shong pammi zang. Ya shong tao khai mi ka ya. Athum sāngai zang. General manager sāda, quarter hi kha ha, AC pan, gari lei, kachāng tulop china yarshok. Thang tu pin seva sā, promotion la rā, pisa na lai pisa si. Mani phāmara, thang zang mi thang. Ithumwui apam hili, katao pung haili ngahān, awui mirinli kasangkhat, hiwui apamli samphangki kaji, chingkahai, penkahai, kachangkhatwui complete satisfaction chi leila maleila da ngahānra. Varena sokhami kachungkha sākhui. Sokhami hi thāda imperfect kasā ram hili, ungshung makapai kachungkhana, ningkakhrik kachungkhawui lungli, kachihui kachungkhawui lungli, ithum okthuida leifu kajidei. Akhama, shānkhamibingli, ringshikhamibingli yangkālaga, samchā katā mavāluimanei. Mathākhamei sari hi yanglaga, yaruili mazangkhangai ningkateowa maleiluimanei. Makho thuikhameili, nemkhameibingna yanglaga, kakahao maleiluimanei. Hiwui kasingram apam hili, ngaraichāda ithum katonga hi, kharinga Varivara, sokhami Varivara chili, morei makhalei pam chili, ringkaphā mang haoda, nawui thuikahai nana maphaningungra shi. Ya, kasingramli nana vālaga, nashā mazangsāda na ringphāpaifarala? Nashāla mazangda na ringphāpaifarala? Nani preivaharlila kathara Jerusalemli vālaga, nanaongarāwui nanaomayara mazangda ringphāpaifarala? Mikumona hi ngahānserra. Mikumowui ning eina phaningvālaga, hiwui bichar hi mashungda matānrarmanei. Kala aruiwui ning eina chungmashunglaga ringphāpai kaji mathāmanei. Varena kahāng, hiwui city kathara ana kasem, kazingram kathar, kazingram okathui katharli, awui kharing lairikli rāzangkahai mi saikorawui Varivara yangkālaga, khamathānna pemhaora, Varivarana yangzanglaga ringphālāk haora. Kakhanang marāpaimada, phaningungphai akhala maleimara shiwo. Nawui mirin, iwui mirin, hiwui kazingram apam hili, ana verse 4 li hāngva, "And they will see his face." First time in the Bible. Old Testament Moses na hānga, nana Varivarali mathei, Varivarali theilaga khanungva thiserra. Kha khi athumna kathei chi, chiya Varivarawui tekhamatei, the glory of God. Varivarawui tekhamatei chi, apong ngatei ngateida kahān eina, muiya eina, kahor eina kachithei lei. Kha Varivara chi azak eina matheimanei. Kha hiwui apam chili, nawui mik eina Varivarali theira. Fanny lo, Rebecca lo, arui ringda khaleibing, thikahaibing, mik khangapeo kachungkha honda khalei akha chi. Aja nana khararchan sāda khalei okathui awon na matheikakhui chi, maishida tuning kazingramwui awon eina okathui awon chānda masāpai. Nana India mang maningla America li chuimeikap chapamli vālaga, aramwui sharok ayangkhuilaga, angakhui kongki mayangkapai vang chāra katā khikha maningmanei, kazingramwui sharok hi sinā kasem eina sai. Khamakhao akhala makhalei. Tekhamatei puina. Hi vātheithang nana hānglākra. Ina khamathā apam thei kaji matheipai sāsai. Ina ringkaphā experience sāhaira kaji hi Na paiyangsai. Kala hānglākne, nawui ngasotnao opposite pamda khaleibing, Varivarana ngapākhaibingla, okathuili shim sāde, shi, matheiyangsai, mapaiyangsai. Khamor eina mahāngkharar khamathā, khamor eina mahāngkharar kakhanang khani hi contrast sālaga atangki, chiwui vang eina chakshilala chakshimeikap, chotlala chotmeikap chi khanganing sā. Sorry, na hi theisāla? Apam, na hi theihaisāla? Shāhaisāla? Kajipa chi iya, na hāngmi ilāk ina pari. Tangkhul Church Delhi na, Delhi wui alungli, Sunday li china church kālaga, zingkum peida activities li, Jishuna chiwui azing chili yanglo. Chakkashi sāda chili, chakkashili continue sāsā. Sāthur. Makhamashung makhayāva chili, nurda kazatbingli zatfurlu. Kaphā kasā, khamashung kasā, na kaphā sāda zatlu, khiwui vang, maramva, I am coming soon. Ithā eina rāi. Nana kaphā sāki jiakha aja, chakkashi sāda aja, aja peikahai atam rāki. Masāmana. Okathuiwui kakhanang kachotwui shilāk kahai atam hina, katam makhavaiwui ringkaphā hi compare sākha. Tui makavā. Hapta khavai, hāngkhavai tui makavā. Compare masāpaimana kajina. Ithumwui mirinli, nana zang, nawui leikashiyabing mahuikhami vang seihā sāki jida, Jishu rāmaraila kaji chi darkar kasā. Nana theida leishida lei hāngki jida zang, New Jerusalem maraila chili chiwui ot kānhai. Evangelist la, pastor la, Vareshi mingla, hili okathuili mihai ot chi mangvāna. Nana Jishu mingli kakhanang kazāt kaji sāki jida, aja sāki jina, kazingram chi mangarailo. Top, top sālo. Hiwui rāki kajiwui atam kashu hi phaningakha, ini khaniwui pei chi tapna kaji, tapla. Aya yaopeina, chonang ina, ara kemni, iwui ningli thāda, totlāk share sā china, repeat sālaga, encourage sā. Marakhali, aja Varivarana khami, talent na akhamang na tena mang mi chini. Ni kai ka talent chungkha. Talent katenao akha khami hi. Hina mapung phālāk eina mishi. Marakhali, mina leishilāk eina, hey, hey, slow down sālo, slow down sālo. Makhanganā maningmana, ila nganā. Malang machānālo, hili thangkhamei maleiko chi nganālāk eina chila chungchung. Kachiwui, thāda wisdom wui words bing chili Jishu Khristana ithumli, hey, na ot sāi sālo, i thakta rāko jila, khamataiya chungkhamei wisdom thāda thei. Varivarawui grace eina survive sā. Arui thingnei masai, mangashei lei, kamaning la, mashing machakha. Hi Varivarawui grace na, iwui personally hānglo sā. Iwui phākazā, iwui kapi kapam, i khalattawui khe kakhui hi shuishunai. Kha Varivarawui lukhamashan lungli, wuklungwui motivation pa hi, shokla makachot thāda, ringkaphāna chomshon kaji hi, hiwui khamashung hi leiphalung haoda, kachikathā ngalānao yaronao akhana, gaharnao akhana, preinao akhana, Varivarawui mangāli mikli sārātālaga ning ngateikhuilaga, Varivara khipākhala, Jishu Khrista khipākhala kaji mayālaga pāngkasang tharan, Varivarana ngatangkhamiwui ringkaphā mida khalei chi kachungkhashida iwui mik eina theingasaka. Kachungkhashida chiwui vang khamor eina masotmi ngasak haoda, kachangkhatwui iwui pangshap, iwui energy, ina struggle sāda khalei ayarwui, ahuiwui, aruiwui pangshap maningla, alungwui Varivarana khami energy eina struggle sāpai. Leikashibingli pamda lei. Ithum, nana leikashi mangvākha, amin khangkha. Nana sheba sāngai naovākha, aja, maningla tamkhamei kho. Aching chili matailāk chapter 22 li, verse 7 lila, verse 12 lila, verse 20 lila, Jishuna kya? I thakta rāra ko, I thakta rāra ko. I thakta rāra ko kaji tharan, manglā eina makhānghaiwui china khi ngahānkālo? The Spirit and the bride say, "Come." Ithumna chapter 6. Khristawui ming eina thikahaiwui china ngakhar thirana. How long? Karan kafalo. Katharan do. Varena kachon kachar katharli kasik ngarai. Nathumwui thāda chigatlaga thiki kaji na china kachungkha na thi. Hāngki kaji mahāngpaira. Athumli ngarai fusi da ngarai ngasaktam hi masāmara ko. Maramva Jishu Khristana alungli khi hāngla, I khali thāda rāra ko. Nana kazāt thāda nawui calendar horchakta marāshokmara ko. Aya chi, ina lairik kapā eina, akha rāsamphang khuiakha, ning sāsālāk kahai chi. Iraq li Mosul hao, apam city, 2014 li hi, matailākna chingri tam chi, zingkum 6000 kashunglaga Jishu Khristali khorumkahai apam hi, Jonahwui chikhurla chi leikada nimong. Hiwui apam hi, ISIS bingna rekkakharekwui eina, Easter Sunday li, church wui kongkhon akha masāi. Phaningvākha, nava iva, hikathā hi city li pamlaga, chiwui condition changli mapamana, chiwui khangachee rekkharekli mapamana. Kha ithumwui leikashiya chinaongarābing, Khristali khuisangkahai kaikhava, mathang mathang akui ranglaga, ngasānkhuikhavai apam hili vāda lei. Laga arui aruila okathui hili rekkakharek china pressure sālaga, Vareli khikha khangasak maleila khorumki kaji masamkaphang. Ini khani kha preiva lei, leido Varewui mangāli. Chieina hili manglāna kala makhānghaiwui chikha na eina ina, iniwui manglā hina Khristana rākharā chi ngaraiki kaji. Shitkasang kachungkhana, "Come, Lord Jesus, come," kajipa hi manglā hina seihā sāsi. Varena kathara Jerusalem chi ashut maleilāka, chiwui city china shitkasang khuisangkahai kaji rāngarumhailaga, khani chi mangkaipai kathā, na eina ili Varena prepare sāda saksakhailakha, Khristali ngarumlaga, awui pāngli iwui manglā, nawui manglā haida leishiya. Hikathā atamli, ini khanina seihā sālaga pamli chi, Jishu thakta rāra. Kha kasā eina rāmilu da mapamra. Khanao atam rāhaira da theihaoda, nawui ngasotnao china, na hi theisāla, da theisā ko. Chiwui vang eina nali kahāng ko. Chiwui vang eina nali ina chānrei camp li vāsa da kahāng hi, hi katheiwui vang ko. Ina nali church kāsa, Bible pāsa, seihā sāngarumsa kaji chi, ma, i theihai kasāwui vang eina ko. Ithum khipākha theitheilaga, selfish kasāwui vang, complacent kasāwui vang, Varewui mangāli maishida ningshipa mazangranu, Varena somiranu. Na chikathā kathara Jerusalem chili, kathara okathui, kala kazingram chili ngarai mapamlaga, Varewui kahāng khanganā ngasak sāda, ithum shitkasangbing rākazip kachida, Khristali ithumwui vang thimalomi kahai chi phaningungrishitli, chiwui kachungkha phap katāmang chili, ithumwui kachungkha commitment chi rāsi. Kala ithumli chiwui phap katā china kaphā kasā chili motivate sāsi. Jishuna nawui vang thimi, iwui vang thimi chi ithum chukmajalaga, chiwui atazan china chukmajavāsa. Pastors bingna hi kala shokpai sālu, laga ina seihā sālaga ithum Lord's Supper.